Mait Toom, FC Flora on naasnud võidulainele. Narvast võtta 3-0 võit peab rahule jääma. No peab rahule jääma tõesti, sest ega kergelt ei tulnud midagi. Teine poolek tuli punane, tegi mängu ikka ütleme nii võrdseks, aga jah, oleme rahul. Kui nüüd sellest mängust algusest rääkida, siis väga magusal ajal tuli see esimene värav esimestel minutitel, see võttis kindlasti pinged mõnevõrra maha. Eks ta natuke oli siuke vabastav, jah, sest Infoneti vastu läks väga kaua selle esimese ära otsimisega, et see kord tuli ära, tuli õnneks teine ka suht kiirelt otsa, et läks mäng tööle. Ja, et siis tuli veel võõrlegionär Logua, lõi 2-0 ja poole lõpuajal tuli Prosa poolt 3-0, et samas treener esimese poolega rahule jäänud, et mis need põhilised etteheited seal olid? No just see, et mängu kontroll ei olnud meie käes, et oli siuke siiski ühe väravalt teise alla mänge, et oleks võinud seal mõni ohtlikum võimalus Narvalgi tulla oleks 3-1 või 2-1 mingi seisu pealt ja oleks juba teine mäng. Да видео не стоял. Ты мне говоришь, я первая трибуна, это вторая трибуна. Поставил сюда. Завтра иди. Все красиво, это, блядь, нулево. Абсолютно, блядь. На видео снимай. Погода. Räägi, kuidas enda mänguga rahule jääd, et võrreldes Infonetiga olid nüüd palju kindlam ja tegid ka paar päris head tõrjet. Jah, eks ta ma loodan, et lähebki mängult järjest paremaks. Et Flora eest on ikka teine tunne mängida kui siin öelda Tuubli eest või kas või Tameka eest. Mitme kord Eesti meistri ikkagi. Konkurents on muidugi päris kõva, et said täna mängida tänu konkurendi nii-öelda väiksele haigusele. Jah, või need võimust tuleb ära kasutada, muidugi. Raske on kõigil, et kõigil on siin mitu meest on positsioonile ja väga hea konkurents on. Teine poolega algas, siis kindlasti oli suures edusises soov palli palju liigutada ja enesingelt mängida, aga kahjuks algas see sellise külma tushiga, et tuli väga rumal punane kaart. Jah, just nimelt soov oli hoida, aga ütleks, et mängu lõpuks saime ka üks vähemus, saime selle palli hoidmise kätte, et algul peale punast on igal meeskonnaga kerge paanika, et mis nüüd saab, et nüüd tuled vastased suurema surrega peale veel ja üks mees on vähem. Aga ma arvan, et üldiselt saame hakkama. Lõpetuseks veel vaatame juba järgmise nädala suunas vastaseks Nõmme Kalju. Kuidas sul ise tundub? On FC Flora praegu selliseks tugevamaks pähkliks valmis? Nädala pärast oleme täpselt valmis.